Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Паян пӗтӗм тӗнчере космонавтика кунӗ. Сивӗтмӗшре шӑнтсан тин сӗт заводне ямалла. Кӑпӑклӑ шӗвек хакне пӗр шайра тытма Хӗрлӗ Чутайра сӑнав пырать. 40 ытла предприяти, 4 пине яхӑн ваканси. Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка иртӗ. Паян пӗтӗм тӗнчере космонавтика кунӗ. Пӗрремӗш ҫын уҫлӑха парӑнтарнӑранпа 62 ҫул ҫитрӗ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин «Восток» караппа тӗнчере пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Чӑваш Енре ҫак куна кашни ҫулах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Космонавтика кунӗ пирӗншӗн питӗ паллӑ кун, ҫавӑнпа эпир паян чечексем килсе хума килтӗмӗр. Ача садӗнче шкулта ӑс пухакансем те кунта паттӑр космонавтсене сума суса чечекпе килнӗ. Чӑваш пирӗншӗн пурин те паянхи кун вӑл питӗ паллӑ кун. Яланах эпир ӑна питӗ кӗтсе пурӑннӑ, уйрӑмах ача чухне. Ман вӑхӑтри ҫитӗннӗ уйрӑмах арҫын ачасем яланах кам пулас килес тесен, яланах космонавт пулас килет тесе хуравланӑ. Нумаях пулмасть Аленка пукане-матрешка тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑскер Шупашкара ҫитрӗ. Ҫакӑн евӗр чӑваш тумӗллӗ теттепе пирӗн ентеш Андриян Николаев 1962-мӗш ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫӑлтӑрсем патне ҫул тытнӑ. Хаклӑ ҫак парнене шкул ачисем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева парнелерӗҫ. Вӑл сумлӑ тупрана Андриян Николаев ячӗллӗ асӑну комплексне ҫитерме сӑмах пачӗ. Сергей Королев пек совет ӑсчахӗсенчен тӗслӗх илсе малалла аталанма тӑрӑшмалла, терӗ ҫамрӑксене Олег Николаев. Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, общество хастарӗсем палӑк патне чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Петр Ильин, Павел Иритков. Паллах, космонавтика кунне Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ те анлӑ паллӑ тӑвать. Виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ ялта Шуршӑлта ҫулсерен ҫамрӑк космонавтсен слечӗ иртет. Кӑҫал кунта «Шуршӑл ачи» фильм та кӑтартрӗҫ. «Шуршӑл ачи» фильма 2022-мӗш ҫулта хатӗрленӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши Андриян Николаев аса илӗвӗсемпе калавсем ҫырнӑ. Ҫакна тӗпе хурса сенкер экранпа кӑтартмалли проект хатӗрленӗ те. Тӗп роле 11 ҫулти Миша Владимиров сӑнарланӑ. Толик Хураски шкулӗнче вӗренекен ача кинофильмра хавхаланса ӳкерӗннине калать. Киремет йывӑҫҫи патӗнче ҫулла ҫӗрле ҫӳренӗ. Вӑрӑмтунасенчен хӑтӑлнӑ. Ҫак асра юлнине палӑртать Миша. Ача ҫавӑн пекех паллӑ космонавт пекех тӳпери ҫӑлтӑрсене сӑнама кӑмӑлланине палӑртать. Ку ҫеҫ те мар, тепӗр паллӑ пулӑмпа та асра юлӗ кӑҫалхи космонавтика кунӗ. Аленка пукане-матрешка тӗнче уҫлӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Шуршӑлти мемориаллӑ комплексра вырӑн тупрӗ. Какая маленькая кукла, а какая большая история. Ҫак кун чӑваш кӑйкӑрӗ пирки нумай сӑмах, нумай аса илӳ пулчӗ. Андрей Григорьевич Николаев ҫак космос историне пӗрремӗш строительсенченех ҫырса пыни вӑл пире мухтантарать, хавхалантарать тата малалла та питӗ хастаррӑн ӗҫлесе пыма, ӗненсе пыма май парать. Андрей Григорьевич хыҫҫӑн татах та пирӗн космонавтсем пулнӑ, тата нумай ҫын космодромра ҫак космос ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ. Унсӑр пуҫне паян та пирӗн предприятисем ҫӗнӗ космос программине пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗрте питӗ хастаррӑн усӑ кӳреҫ темелле ӗнтӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш космонавтпа тӗплӗн паллаштаракан мемориаллӑ комплекс кӗҫех тата та илӗртӳллӗ пулмалла. Кунта тӗп юсав пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн проектная смета документацийӗ ӗҫӗ вӗҫленсе пырать экспертизӑра халь вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир килес ҫулах ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пуҫласшӑн. Вот ҫак мемориальный комплекс реконструкци тунӑ чухне пирӗн те планетарий те ҫак комплексра пулмалла. Вара ӗнтӗ ҫак пирӗн мемориальный комплекс ку ӗнтӗ ачасене вӗрентме, тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем пама тата туристсене килсе ҫак космос енӗпе тӗрлӗ пулӑмсемпе килленмелли вырӑн пулса турӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ҫитӗнекен ӑру чӑваш кӑйкӑрӗн Андриян Николаевӑн ҫул-йӗрӗпе пырать. Сӑмах Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Улхаш вӑтам шкулӗн ачисем пирки. Вӗсем «Космоса каякан ҫул» VR-шоура хутшӑнчӗҫ. Пирӗн мухтавлӑ ентешсене кура республикӑри шкул ачисем яланах хӑпартланнӑ, халӗ те хавхаланаҫҫӗ. Тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденине ҫитсе килекен «Космоса каякан ҫул» VR-шоу проект та ҫакна ҫирӗплетет. Ҫак проектӑн тӗллевӗ – ачасене пирӗн паттӑрсем космосра тунӑ пархатарлӑ ӗҫсемпе паллаштарасси, космонавтикӑпа, астрономипе ҫыхӑннӑ ӑслӑлӑх енӗсемпе кӑсӑклантарасси, космос тӗпчевӗпе пурӑнакан ҫынсен ӗҫӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнлантарасси. Прикольно. Космос – это же круто. Куҫса ҫӳрекен проект ку хутӗнче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Улхаш вӑтам шкулӗн вӗрентекенӗсемпе вӗренекенӗсен кӑмӑлне туллин тивӗҫтерчӗ. Виртуаллӑ космоса вӗҫтерекен ятарлӑ хатӗрпе пӗрле ҫак шкула сумлӑ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Проект тӗрлӗ енлӗ. Куҫ ҫине тӑхӑнтартакан ятарлӑ хатӗрпе вӗҫнисӗр пуҫне шкул ачисем викторина ыйтӑвӗсем ҫине хуравларӗҫ. Андриян Николаева халалланӑ фильма курса киленчӗҫ. Космоса каякан ҫул VR-шоу проект шкул ачисен патриотла воспитанине ҫӗклеме, ҫӗнӗ технологисемпе туллин усӑ курма май парать. Кашни шкул ачи проекта хутшӑннӑ май орбита станцин пурнӑҫне чӑмса хӑйне космонавт пек туйрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Сусӑрсем валли ӗҫ вырӑнӗ сыхласа хӑварас тӗллевпе республикӑри пӗрлешӳсене субсиди парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал та предприятисем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче шӑпах кама мӗн чухлӗ укҫа куҫассине палӑртрӗҫ. Пухӑннисем 30 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӑй хуракансенчен 50%-ран кая мар ӗҫлекен сусӑрсем. Чӑваш Енре ҫакӑн евӗр 4 пӗрлешӳ шута илнӗ: Темп, Ритм, Катрин, Энергия. Вӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Субсидие вӗсенче тӑрӑшакан 53 сусӑр ӗҫченшӗн параҫҫӗ. Пӗр хевтесӗр ҫыншӑн 37 пин тенкӗ ытла тухать. Ларури тепӗр ыйту та сусӑрсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин хысни пирки калакан саккуна ҫӗнетнипе юрӑхлӑ хутлӑх патшалӑх программине те улшӑнусем кӗртмелле. Сусӑрсем валли ӗҫ вырӑнӗ сыхласа хӑварас тесе хыснара пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа пӑхса хӑвармалла. Ҫакӑн пирки калакан проекта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. 2021 ҫулта Чӑваш Енре 8 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Пӗлтӗр 7 е ытларах ачаллӑ 30 ҫемье хваттерлӗ е ҫуртлӑ пулнӑ. Ҫак ыйтупа кӑҫал та ӗҫлеҫҫӗ. Ларура 6 е ытларах ҫул ҫитмен ачаллисене пурӑнмалли кӗтес туянма пӗр хутчен укҫа памаллин йӗрки ҫинчен калаҫрӗҫ. Хыснара ку тӗллевпе 333 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ 58 ҫемьене сертификатлӑ пулма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин анлӑ коллегийӗнче сӗт хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Унччен маларах ку ҫивӗч ыйтӑва юр-варпа ӗҫлекен пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсемпе, халӑхран сӗт пуҫтаракансемпе тӗл пулса тимлӗ тишкернӗччӗ. Коллегире тухса калаҫакансем сӗт хакне пӗр шайра тытма темиҫе енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетме сӗнчӗҫ. Унсӑр пуҫне малашне муниципалитетсенчи фермерсене халӑхран сӗт пухтарса, ӑна сивӗтмӗшре шӑнтса тин сӗт заводне яртарасшӑн предприяти ертӳҫисем. Пысӑк сӗт тапхӑрӗнче хаксене хальлӗхе пӗр шайра тытса тӑма ҫӑмӑлах мар. Ку ыйтӑва комплекслӑ татса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе Хӗрлӗ Чутайра ку енӗпе пилотлӑ проект пурнӑҫланать. Сӗт пахалӑхне лайӑхлатма тӑрӑшмалла. 10-15% халӑх хальтешӗ хутӑштарать. Ну, хамӑр куратпӑр, халӑхсем хӑйсем пӑхса тӑрса анализ тӑваҫ. И ҫав сӗтрен, паллах, пахалӑхлӑ сӗт-ҫу туса илейместӗн продукци. И унсӑр пуҫне килте ӗнтӗ продуктивность пӗренерен сӑвасси нумайрах сӗт сӑвасси ӳстӗр тесе вырӑйтса каласшӑн ытларах искусствӑллӑ майпа ӗнесене пӗтӗлетме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев, Сергей Емельянов. Чӑваш энергосбыт компанийӗ 65 ҫул тултарчӗ. Унта тӑрӑшакансене пӗлтерӗшлӗ уявпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Чӑваш Республики энергосбыт компанипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Икӗ ен пӗрле инвестици проекчӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен хакӗ 2 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Кун ҫинчен калакан килӗшӗве иртнӗ ҫул Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Уявпа саламланӑ май регион ертӳҫи Олег Николаев электроэнергийӗн пӗлтерӗшӗ ҫинчен те каларӗ. Сӑмахран, энергосбыт компанийӗ тӑрӑшнипех кӑҫал Шупашкарта электричествӑпа ҫӳрекен автомобильсене хӑвӑрт заряд памалли пӗрремӗш станцине уҫнӑччӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫакнашкал тата 2 вырӑн йӗркелесшӗн. Республикӑра професси ӑсталӑхне кӑтартакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Вӑл 71 компетенципе иртет. Унта Чӑваш Енри 440 ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсен ӑсталӑхӗпе ӗҫ хӑнӑхӑвне 600 яхӑн эксперт хак парӗ. Чемпионата тӗрлӗ ӗҫ специальноҫӗн сумне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта студентсемпе пӗр танах шкул сукмакне такӑрлатакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 19 ӑмӑрту лапамӗнче ӗҫ хӑнӑхӑвӗсене кӑтартаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкурсра эпир хамӑр мӗне пӗлнине кӑтартатпӑр, мӗскер тума пултаратпӑр, ҫавсене кӑтартма пултаратпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫӗнтерме, конечно, но мӗнле пулать ӗнтӗ. Ӑмӑрту пулас кондитерсене, выльӑх тухтӑрӗсене, дизайнерсене тата ытти ӗҫпе кӑсӑкланакан 500-е яхӑн ҫамрӑка пӗрлештерет. Вӗсенче Чӑваш Ен ҫеҫ мар, Раҫҫей пуласлӑхӗн аталанӑвӗ те. Паха кадрсене ҫитӗнтересси шӑпах ҫакнашкал ӑмӑртусенчен пуҫланнине регион ертӳҫи те палӑртрӗ. Паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ производствӑсем, тӗрлӗ енлӗ аталану енӗсем пирӗн пурнӑҫра пулса пыраҫҫӗ. Ҫак аталанусене, паллах, паянхи кунхи технологисемпе, техникӑпа ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑртура, паллах ӗнтӗ, пирӗн ачасем хӑйсен пултарулӑхне чӑн малтанах кӑтартса пама пултараҫҫӗ, уншӑн ыттисене пӑхса тӗрлӗ енлӗ тен вӑрттӑнлӑхсене те хӑйсене валли илме пултараҫҫӗ. Чемпионатра ҫамрӑксем ӑмӑртнипе пӗр танах профориентаци ӗҫне те хутшӑнаҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн регионти тапхӑрӗнче мала тухнисем Чӑваш Ен чысне Питӗр хулинче хӳтӗлеме тивӗҫ пулӗҫ. Вӑл чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка иртӗ. Чӑваш Енре ӑна пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ярмӑрккӑна республикӑри 40 ытла предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 4 пине яхӑн пушӑ ӗҫ вырӑнӗпе паллашма май пулӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе ирттернӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка тӗрлӗ тытӑмри ҫынсене пӗрлештерӗ. Шыракансем тӳрех темиҫе предприятипе паллашма пултарӗҫ. Ӗҫе Чӑваш Енре кӑна мар, республика тулашӗнче те тупма пулӗ. Ярмӑрккана ӗҫсӗр юлнисемпе пӗрлех пурнӑҫа улӑштарас текенсем, шкул е аслӑ вӗренӳ заведенийӗ пӗтернисем те килееҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ятарлӑ лапамсене ҫитсе курма пулӗ. Тӗслӗхрен, «Манӑн карьера» лапам вӗрентекенсене пулӑшма пултарӗ. «Манӑн услам» хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене ҫул кӑтартӗ. Тата «Раҫҫей ӗҫӗ» лапамра Чӑваш Республикин ӗҫпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартма пултарӗҫ. Ярмӑрккана аслӑ шкулсенчи экспертсене те чӗнӗҫ. Вӗсем шӑпах вӗренекенсемпе студентсене пулӑшӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑрккин иккӗмӗш тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗнче иртӗ. Ун тӗлне Раҫҫейри ӗҫ порталта ятарлӑ хушӑм пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫуллахи каникулччен нумай та вӑхӑт юлмасть. Часах ачасем чуччу ҫинче канса йӑпанмалли вӑйӑ хатӗрӗсемпе ярӑнма пуҫлӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ кунта тӗп вырӑна тухса тӑрать. Республикӑри аттракционсен юсавлӑхне ятарлӑ пӗрлешӳсем тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Лакрей паркӗнче 20 ытла аттракцион, кашнин умӗнче оператор пӳлӗмӗ вырнаҫнӑ. Вӗсем ҫинче аттракцион юсавлӑ пулнине ҫирӗплетекен хут пур. Ку, сӑмахран, аттракцион ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен ӗҫлеме пултарать. Халӗ вӑл тӗрӗслев тухать, кӑлтӑксем пулмасан ӑна ҫӗнӗ акт хучӗпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫак хут пулсан ашшӗ-амӑшӗсем ачисене шикленмесӗрех чуччусемпе ярӑнтарма пултараҫҫӗ. Ӑна илме ансат мар. Кашни аттракциона тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ специалистсем. Ларкӑчсене йывӑр михӗсем хунӑ. Кашни тимӗрӗн хулӑнӑшне виҫеҫҫӗ. Аттракциона пур енчен те тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Лакрей паркӗнче 20 вӑйӑ хатӗрӗнчен ҫуррине ытла тишкернӗ. Вӗсемпе паянах ярӑнма май пур. Аккредитациленнӗ организаци килсе пирӗнпе пӗрле, пирӗн инспекторсемпе пӗрле ҫак тӗрӗслевсене ирттереҫҫӗ. Унта юсавлӑхне пӑхатпӑр, унта мӗнле штат вӗсен, мӗнле ҫынсем, вӗреннӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ-и, документсем веҫех пур-и, журналсем и каларӑм уже регистраци знакӗсем, регистраци даннӑйӗсем. Ҫавсем пӗтӗмпех халӑха курмалла, пӑхмалла, пӗлмелле. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври кашни аттракцион патшалӑх регистрацинче пулмалла. Ку хӑрушсӑрлӑх шайне ӳстермеллине шанаҫҫӗ патшалӑх инспекторӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.